Uyariychej, yachakuy Tata Diospaj palabranmanta. Noqanchej nin hermano juchapajqa wañusqana kanchej. Kawsananchejtaj tiyan nin hermano llimphu Jesucristopaj jina. Amén, hermanos. Yachakuy Tata Diospaj palabranta. Noqanchis nin juchapajqa wañusqana kanchej. Kawsananchejtaj tiyan nin hermano llimphu Jesucristopaj jina, Iglesia de Cristo. Amén. Excelente. Entonces, hermano, Tata Dios kaypi nishawanchej que noqanchej wañupunanchis nin tiyan, hermano, juchapaj. Mana nishaykichu, hermano, wasiykiman rispa, hermano, tirantima warkhurpakamuy. Pajtataj malta entiendesawaj, porque a veces sajra supayqa, hermano, churamusunki mal entendimientota. Amén, hermano. Noqaqa nishayki, hermano, juchapaj wañunaykita. Chay khuchichakuypaj, chay qhenchachakuypaj, chay khaninakuypaj, chay chijninakuypaj, chay tumpapayanakuy, chay jap'ipayanakuy, envidiakuy. No ve, hermanos, ni qhawapayanakuy, runaj wasanpi palay mana kajkunata. Ichari manachu. Chay warmis pikunachus murubutillas kankichis, cambiaychis, chay simisninku pintakunku chaypaj wañuychej. Pikunachus kanku, hermano, todavía jóvenes, también, hermano, churakunkuraj chay pantaloncitos, chay calcitas, wañuyachaypaj, chaymanta palaciani. Amén, hermanos. Ladoykipi kajtani, wañunkichu nichu wañunki juchapaj. Tapuri, tapuri, palari. A ver, sut'i qhawarimuwayni, sut'illa kashanki. Wañunkichu manachu juchapaj. En castellano dice, ¿vas a morir o no vas a morir para el pecado? Dile. La Biblia dice, hermano, que hay que morir para el pecado y hay que vivir como merece como para Jesucristo. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Ahora, Tata Diospaj palabranqa, pastor, ninchu kaymanta o manachu. Mana noqa ni imata, hermano, yuyaynimanta urqhukuspa atinichu qankunaman yachachiyta y ni pima munaymanchu phiñakunanta o noqa tapuni nerqosawan. Si qan kanki chay, pues, hermano, imatasu yasanki, wañuya de una vez juchapaj. Porque pikunachus kashankichus juchapatapi, chaykunapaj palabraqa hamunqa iskay cuchillupis kanman, uj philo puntayuq hina t'uqsisunki, ninki, noqa tapuni, si qan kanki chay, imatasu yashanki, usqhay wañuy juchapaj. Ahora, si qan mana chay runañachu kanki, entonces palabraqa kanqa uj bendición, uj yaku hina. Imaynatachus, hermano, chay planta mana yakuta churanchejchu, qallarin hojasnin nin, hermano, ch'akipuyta, akakapuyta qallarin, hermanos ni. Pero maypachachus chay yaku watejmanta chay sach'aman hich'aykunki, entonces watejmanta chay sach'aj saphisninqa yakuta ch'onqaspa watejmanta mut'upuspa hojachayta qallarin. Ajina kanayki tiyan. Pi kawsan. Ajinallataj palabraqa nin uj yaku hina kawsayniykipaj. Amén. Excelente. Chay hucha ch'akichipusunki, chay mana kaj ruwayniyki ch'akichipuyta, iskayrayachiyta, qhasayachipuyta, ilayachipusuyta qallarisunki, hermano, chay vida espiritualniykipi. Imanintaq Diospaj palabran? Romanos capítulo 6, verso 11 al verso 13. Romanos libropi kicharichej. Hatun kaj taqaynin 6, huch'uy taqaynintaq 11, huch'uy taqaynintaq hasta 13 ch'inininkama ñawirisun. Romanos capítulo 6, verso 11 al verso 13. Tukuy tariqkuna nichis, amén. Kunantaq uyarichej kay hinata nin, atento, uyarich, uyarich. Noqawan kuska lerich. Tata Diospa sutinpi, Dios Churik sutinpi, Dios Santo Espíritu sutinpi, kay hinata nin, kay paqarin Tata Diospaj palabra. Qanman y noqaman. Amallataq nin qankunapis yanachakuychikchu huchapaj. Wañusqa kasqaykichejta. Amañataq nin qankunapis yanachakuychikchu huchapaj wañusqa kajkunapis. Diospajtaj kawsaychej Cristo Jesús Señorniykichejpaj. Chayrayku amaña saqeychikchu nin huchataqa wañuq cuerpoykichejpi munayninta ruwajta chayta kasuykunaykichejpaj. Amallataq cuerposniykichejta nin huchaman haywaychejchu chayniqta sacra imasta ruwanapajqa. Astawanqa qankuna wañusqamanta kawsarisqa jina cuerpoykichejtaqa Diosman jaywaychej, chaynejta cheqan kajta ruwanapaj. T'ajllarikuy iglesia, makiykiwan, simiykiwantaj jatunchay niy, Gloria a Dios, aleluya. Ninchu manachu? Entonces kaypi Tata Dios ima nisantaj? Apóstol Pablo kayta parlan maypichus karqa iglesia romanosman. Yo sé que kay paqarin también kay kikin palabra maypichus kay wawqey apóstol Pablo kay kikin palabrasta parlasharqa Tata Diospaj llajtanman, qankunapis kankichis chay Tata Diospaj llajtan. Amén, hermanos. Entonces apóstol Pablo kayta parlarisharqa, ajinallatataj qankunapis yachaychis sanin juchapajqa wañusqa kasqaykichejta. Ladoykipi kajta ni, yacharqankichu manachu juchapaj wañusqa kasqanchejta? Ama niwaychu, no, no me diga, pastor, yo no sabía. De repente aquellas personas por primera vez que vienen, tal vez ellos sí pueden decir, porque pastor no sabía, pero hoy sí. Pikunataj hermano jamunkichejña unitaytana iglesiaman? Pikunat siempre jamunkichis? Qankunari ma jamunkichis, nimata kaypi chukushankichis. A ver, pikuna jamunkichis iglesiaman? Pikuna hermanosña kankichis? Pikuna entregados kankichis? Entonces ladoykipi kajtaniya. Imaynatan siki juchallisunman noqanchis yachaspañaqa? Ladoykipi kaj palapay ama qhawamaychu, palapay chay hermanoyki qhawariy ni. Imaynatataq ha kunan siki juchallisanllawanpuni si Tata Diosta ñawpaq día decidirqanchis qhatikuyta? Imaynata? Entonces, imaman kayman hamunchis? Yachakuqchu juchamanta uchari más bien wañuqchu juchapaq hamunchis? Si kaypi palabrata qan hermano uyarinki, chayta practicaman churanayki tiyan. Muchas veces, a veces hermano, tinkuni callepi, maypi tinkuni siempre niwan, pastor, kusikuni predicasniykimanta. Noqa nini, cierto? Pero wañunkichu juchapaj? Ay, qayna llullarqokorqa nis, ma wañunkirash, imamanta niwanki? Ay, k'achitu predicanki, imamanta niwanki? K'achituqa palabrata kasusqaykiman kawsasqaykipi, chay k'achituqa agradan Tata Diospaj. T'ajllarikuy makiykiwan, simiykiwantaj jatunchay fuerzawan. Eso. Diospata nin hermano kawsanchik, Diospajtaj nin kawsanchik Cristo Señorninchik. Pipaj kawsanchis? Ladoykipaj nin pipaj kawsanchis? Warmis pipaj kawsankichej? Tapurikuy qan ima sutikunki? A ver, ni Luciano pipaj kawsanki? Ima sutiyki? Hap'ikuy ninriykimanta, hap'ikuy, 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 sutiykiman parlapakuy. Rosita, Miguelito ni pipaj kawsanki? Supaypajchu kawsanki chayri Cristopajchu? Si Cristopaj kawsanki chayqa, imajtin juchallillankipuni? Imajtin mana kajkunas uyarinki? Imajtin kay ñawiwan mana kajkuna qhawanki? Imajtin kay pensamientoykipi mana kajkuna piensanki? Imajtin kay qhalluykimanta mana kaj k'araj palabras llojsimun? Pi kawsan? Ladoykipi kajta niy, ama phiñakunkichu. Más bien al contrario kusikunayki tiyan. Imaynatachus uj tataqa wawanta k'amin riman allinninpaj. Yo creo que kay paqarin lo mismo Tata Dios qanwan y noqawan ruwashan. Amén, hermanos. 12 imanintaj. Chayrayku amaña saqeychikchu juchaman wañuq cuerpoykichejta urma urmananpaj, chayta kasuykunaykichejpaj. Ladoykipaj ni amaña noqanchis ruwanachu, amana kasuykunachu. Imajtintaj sigue kasuykunki juchata ruwayta? Ha? Chayrayku nin kaypi, chayrayku amaña saqeychikchu juchataqa chay wañuq cuerpoykichejpi munayninta ruwajta. Y chaytataj kasuykunkichis. Uyariwaychis hermano, atento. Pikunachus hermano. Número 1. Nerqanchis palabrata uyarispa sonqoykipi creerqanki, verdad? Simiykiwantaj confesarqanki, ima nerqankitaj? Señor, noqa munani kunan entregakuyta, qhatisuyta, servisuyta. Ima nerqankitaj? Qhatisqayki, sirvisqayki, jamunayki ratukama. Kay sutiyta qhelqaykuy kawsaj libropi. Y chay qori lapizwantaj nerqanki qhelqaykuy, Señor. Ichari manachu? Número 2. Maypichus nin Bibliapi, hermano, bautismo en agua. Yakupi bautizakunayki karqa. Imaynatachus Tata Dios nerqa. Bautismoqa imapaj kashan? Chay mawk'a runaykita p'ampapunaykipaj, sí o no? Chay tukuy juchasniykita p'amparqanki, hermano, chay mayupi. Y imajtin kunan condenaykakamunki ni ladoykipi kajta? Rikuyki condenadata jina ni. Chayrayku mana kajkunitasta palashanki, mana kajkuna cuentitos palashanki, hermanas kaypi a veces qosaykichejwan discutishankichej, mankawan qosaykichejta hermanos qoshankichej. Imajtintaj hermano condenaykukunki? Qharis, kay ladopi kankichej, si qankunoj dian hermano bautizakorqankichej, imajtin condenaykakamunki? Imajtintaj k'araj simiykimanta llojsimu wawasniykita hermano palanki todavía carajito, mierdita? Imajtin? Pipaj wañurqanki? Wañurqankichu manachu? Pi kawsan iglesia? Sutinman. Chayrayku muy importante kay palabra, hermano. Kay último tiempos kasanchis, hermano. Si mana noqanchej wañusunchu kay kay mundopaj, kay aychanchej munayniypaj, mana wañusunchu, mana chakatasunchu chayqa, hermano, uyariwaychis, hermano, mana rikusunchu Tata Diospaj reinonta. Así de claro. Porque Tata Dios kaytaqa palashan de que noqanchis nin, hermano, manaña noqanchis atinchikchu, hermanos, ni kay mundoj cosasninta ruwayta. Chayrayku noqa ninipuni, may importanchu may jina familia kachun, may jina familia Arancibia, Flores, Pumacusi, Paniagua, mayqenpis kachun, hermano. Ima ch'ichisninkuta ruwasanku, no me importa, no me importa que me critiquen, me insulten, no me importa. Cheqa kaj palabraka apakusqayraykuqa Jesustapis, hermano, hermanosniy criticarqanku, qhawararqanku, pero pay yacharqa que uj día ripunanta, jinallatataj noqanchispis yachanchis que uj día uj ñawi ch'ilmiypi ripusunchej. Pi kawsa t'ajllarikuy makiykiwan simiykiwanta jatunchay. Imanintaj 13? Amallataj nin cuerposniykichejta juchaman jaywaykuychejchu, chaynejta sajra imasta ruwanapajqa. Mashkha kuti kay cuerponchista jaywaykunchis, ichari manachu? Tumpitata t'ukuris, uyariychis atento. Génesis libropi imaninta. Primero nin, hermano, Tata Dios qharita ruwarqa, ichari manachu? Uj ñut'u jallp'amanta. Senqanmantaj nin chay kawsaj samayta samaykorqa. Y runaqa chay diaman pacha kunankama kawsamunchis. Amén. Maypichus, hermano, kasharqa sapitan chay qhari. Y chay qhari sutikorqa, hermano, Adán. Y entonces sinch'ita nin puñurparicherqa. Puñunankamataj nin, hermano, uj tullituta, uj pedazo aychata orqhorqa. Y chaymanta ruwarqa compañeranta sutikorqa, hermano, Eva. Y cuando maypachachus chay iskay, uj qhari, uj warmi, jamurqanku kay mundoman, Tata Dios nillarqataj, Kunanqa, wawasniy, noqa qoykichej kay huerto de Edenta. Y chaypi kunanqa qankuna kawsakunkichej. Ma paykuna necesariochu karqa llank'ananku kunitan ajinata junt'usuruyta. Sinoqa nerqa, kunanqa waway, kay huertopi churaykuykichej, chaymanta mikhunkichej. Pero kayta niyki, nerqa Diosninchis. Pero kayta niyki, waway, Adán y Eva. Kuskan huertapi uj sach'a kashan. Chay sach'antaj nerqa kashan cheqa kaj y mana allin kaj. Chay sach'amantaqa nerqa ama mikhunkichejchu, ama nin codiciankichejchu. Paykuna yacharqankuchu manachu? Eva, Adán, ¿sabía o no sabía? ¿Han sido advertidos o no han sido advertidos? Adán y Eva, hermano, advertisqachu karqa manachu? Advertisqa karqanku porque Diosninchis nisharqa ama kay sach'amantaqa mikhunkichejchu y tukuy sach'amantaqa atinkichej mikhuyta. Pero pitaj, hermano, Tata Diospis kikillantataj nisunki, waway, kunanqa noqa qanta mayllayki juchamanta kay jallp'a patapi, kunanqa waway tukuy juchasniykita perdonaykiña nisunki, kunanqa amaña kaykunata, kaykunata, kaykunata ruwankichu. Mashkha kuti juchamanta parlani, hermano. ¿Sí o no? Ahora, diabloqa quedakunchu manos cruzados. Cuando Diosninchis Evata y Adanta nerqa, ¿acaso diablo? Pichu sutikorqa lucero de la mañana, ¿acaso se quedó con los manos cruzados? No, mapito lindo, no, mamita linda. ¿Sabes? Lucero de la mañana, hermano, empezó a trabajar. Porque pay karqoj rebelde, chayrayku karqa incluso karqoj querubines angelesmanta patapi cielopi tiyakorqa pay, hermanosni. Jaqay cielopitaj pay, hermano, Diosmanta aswan kayta munarqa. Y chayraykutaj, hermano, kay lucero de la mañana, janaj pachamanta nin, tukuy pikunachus apoyarqanku. Chay, hermano, kay lucero de la mañanata, entonces tukuy chay angeles nin, hermano, hanaq pachamanta kay pachaman choqaykuchikamurqanku. Ajinallatataj noqanchispis, hermano, kay ángeles recaídos kashanku kay jallp'a patapi purispa, kay aycha cuerpoykimanta kawsaspa, seqan chayman qharashanki, hermano, igualito cuando Jesucristo hamuqtin, hermano, quedakapunki. Si mana quedakapunkichu, cieloman ripunki. Pero seqan quedakapunki, igualito kanki choqaykusqa mama qochaman. Fuerte aplausos, Iglesia de Cristo. Simiykiwan yupaychari, makisniykiwantaq t'aqllarikuy. Pi kawsan? Ahora, kay diablo ima nerqataq Evata? ¿Sabes qué nerqa? Eva, mikhuykullay kay sach'amanta. Igualito nisunki, ichari manachu? Ichari manachu? Evata nerqa, Eva, chayqa llulla. Igualito qantapis nisunki. Juanita, llulla chayqa. Qosaykita wasanchallay. Paypis wasan, wasanchasunkichari. ¿Sí o no? Igualito. A los jóvenes saben, ¿no ve? Dios les ha advertido, no vas a caer a la fornicación. El diablo, ¿qué te dice? Juanita, mira, a la otra mujer también ha caído. Dios perdona nomás. Así te dice. Y tú dices, verdad, Dios perdona nomás. Te enamoras antes de casar, haces tus relaciones. ¿Caíste o no caíste a los lazos del diablo? ¿Sí o no? ¿Sí o no? Eso. Entonces, todavía kay warmi Eva defendekurqa. ¿Cuántas veces, a veces qankunapis defendekus? Mana ruwanaychu tiyan nin. Evapis nillarqata, mana, mana mikhunayta niwaykuchu Diosniyku. Defendekurqa Eva. ¿Cuántas veces a veces ajina defendekunkiraj, no ve? Señor, defendekus, atipasaj kay, atipasajpuni, defendekunki. Y chay warmiman diablo hamullanta, hinillanta. Eva, sichus qan mikhuykunki chayqa, Dios hina kanki ari. Dios hina ari. Entonces, Dios hina. Con razón kay Dios qama munarqa mikhunayta kay sach'amanta noqapis munani kayta Dios hina nerqa Eva. Kikillanta shari kanki manachu? Eh? Si pay ruwayku imaqtin noqa mas ruwaymanchu perdonawanqacha Diosqa. Igualito la trampa. Noqa matinichu, hermano, wakin predicadores predicashanku, hermano, hermanos, pantalontaqa chullakullaychis, murru botellaspis kallaychis, simaykichistapis pintakullaychis, chay sillusniykichapis loroq loroq pikunta hina wiñachispa pintaykuychis. ¿En qué parte dice, pues, hermano? Si can familiares y les pregunto, ¿y por qué no vienen y por qué no hablan conmigo? Ni, ni punichu kunankama Bibliatapis ñawirinku. Es que más dedicado kasanku kay jallp'apata munayninkupi. Sichus dedicakunkuman kaypi, yo creo que iglesiataqa apankuman cheqakaqmi, hermanos. Amén. Pi kawsan, hermanos. Sutinman. Entonces ajinata diabloqa churaykamusun. Entonces Evaqa nin qhawarerqa kay sach'ata, umay munay karisharqa. Igualito cuando qan enamorakunki uj warmimanta, uj qharimanta, uy, mi amor, mi vida, la única mujer. Y caen ahí los varones y las hermanitas. ¿Sí o no? ¿Sí o no? Tus emociones te engañan. A la Eva sus emociones lo engañó. Diablo te da emociones carnales, pero Dios no te da emociones carnales. Dios te da emociones espirituales. Fuerte aplauso, makiykiwan t'aqllarikuy, simiykiwan yupaychay. Y sabes que, hermano, cuando Eva chay sach'ata, hermano, chay poqoyta, Bibliapiqa maninchu, hermano, karqachus manzana, karqachus higos, no sé, solamente nin oj poqoy, fruta. Amén, hermano. Mayo yakusachu karqa manzana nispa. No, Bibliapiqa nin si kanman karqa oj fruta. Yo creo que fruta siempre durazno, manzana, chirimoya, mayqen frutapis, bienvenido y cosa. Entonces nin chayta, hermano, mikhuykurqa y mikhuykuspataq piman haywarqa esposonman. Esposonqa, hermano, inocentemente urmaykun. ¿Cuántas veces nosotros también así inocentemente hemos caído? Sin, ¿Cuánta gente, hermano, está en cárcel ahorita inocentemente? ¿Sí o no, hermano? ¿Cuántos han sido, hermano, ataykusqa kankichej inocentemente? Adán inocentemente, tranquilo kakushar, warmintaq kurichin y mi haywaykun chay poqoyta, mikhuykun. Y Tata Dios nin, Adán, Adán, tapakurqa, pakayukurqa. Chay rato nin, hermano, porque chay pacha ma karqaraqchu hucha. Warmipis hermano q'alita mana canzoncilloyoj, imayna mamayki wisanman nacimurqanki ni tapuriy a ver. Qharis imayna nacimurqanchis, qharipis igual q'alito. Mana nerqachu chay warmi, ay kay kuruykita rikuykuni imanakushani, mana nerqachu, porque ma karqachu hucha. Imaynatas uj wawitata rikun, wawita q'ala pilinquito igual imillitapis, mana paykuna ninkuchu, mana ninkuchu. Ajina karqa chay p'unchaypi. Pero por cuanto paykuna desobedecesqankurayku ima pasarqa, paykunaman hucha yaykurqa. Chay ratito nin hermanos imata orqorqanku higos sach'asta, higos, higosmanta chay hermano maypichus hojasnin karqa, chaywan p'enqayninkuta sapoj tapakur, tapakuyta qallarerqanku. Y Jesustaj Diosninchejta nerqa, imatá ruwaykunki Adán? Ch'atanaykukunku, kay warmi qowasqayki. Hermana, ima pasan? Kay hermana wasaypi rimapuwasqacharayku manaña cultoman hamunichu, ¿sí o no? Ladoykipi kajta ni, te está hablando, ajinachari kanchis. ¿Sí o no? Es que haqay ujer llank'asharqa allinta kunan uj, uj, uj enamoradowan ripun manaña hamun llank'aj. Maldito el hombre el que cree en el hombre. Maldita la mujer que cree en la mujer. Pero dice la Biblia, bienaventurados son los que miran y los que confían en el Señor Jesucristo. ¿Qué te importa, hermano, si la hermanita retrocede, si un hermanito qhepaman juchuri, si un hermanita juchallin, si ña palabrata uyarispaña juchallin? ¿Qué te importa? Ñoqaqa rillasaqpuni ñawpaqman ni pitaq Tata Diospaq munakuyninmanta t'aqawanman. Fuerte aplauso, Iglesia de Cristo. Tukuy sonqoykiwan ninki, aleluya. Makisitos y simiwantaj yupaychari, aleluya. Ladoykipi kajta ni, ajinatachari hermano, tropezanakunchis manachu. Imajtin hermano ma ayunoman jamunkichu? Eh, haqay hermana mana orarichiwanchu, chanta oraspapunichu Diosmanta mañakunku wakinqa ni, ma orachiwankuchu, ma altarman permitewankuchu, chayrayku ma oras rinichu. Chanta altarman jamojtiyki puti Dios uyarisonqa. Ay, wampu warmis. Ladoykipi kajtin, ajinatachari hermano pelotaychu choqanarikunchis nerqa. Qharima nerqa, kay warmi qowasqayki. Matrimoniopi ima de repente, ima pasan hermano mamutinchu, kay warmi, kay warmi pastor parlapawa hapayta. Igualito caemos a esa t'ojlas del diablo, ¿sí o no? Paykuna choqanakurqanku pelotitata. Yo no me voto con la pastora. Mana ninichu pastorata. Noqa nini diablito. Que qan munaseanki matrimonioyman yaykuyta, pero wale hamusqayki. Jesucristo sutinpi. ¡Fuera! Pi kawsan sutinman. Y a su nombre le damos gloria. Satanás está. Eso. Ajinatachari choqanakunchis. Imajtin hermano ma iglesiaman hamunkichu? Es que kay hermanita wasaypi parlapuwasqa chayrayku manaña hamunichu pastor. Ch'atanaykukunchis. Chantachá nerqa Bibliapi qankuna ukhullamantataj nin chay ch'atadorqa sayarenqa urmachisunanpaj. Chaymanta cuidakuy hermana. Cuídate de eso. Chayrayku mana tukuychu kayman hamunchis hermano, mana tukuychu kashanchis hermano, hijos de Dios. También wakinpi chukushankichis diablo wawasnillan kay ukhupi. Diospaj wawa, Diospaj wawasninqa hermano, atipan wañun huchapaj. Amén. Supaypaj wawasninkoqa siempre criticaspa, murmuraspa, jovenesta urmachiyta munaspa, warmista urmachiyta munaspa, cuentota, aychaj munaynin mana kaj palayniyki, novelasta qhawashanki, chaypi ninrikiwan mana kajkuna alabanzas uyarishanki. Siempre chaykunaqa kanqankupuni. Chaykuna masmin kanku chay thutuqkuna, rimaqkuna, revelakujkuna pastorninkupaj. ¿Sí o no? Te está hablando parece, dile. Parlasharqanki pastormanta ni, te está hablando parece a vos. Diospaj wawasnenqa imaniyta, si chay hermanita ma jamunchu, oranachis, ama imatapis parlapunachu. Si pastorninchis pantashan, orapuna para que Dios correginanpaj. Fuerte aplausos. May simisito yupaychay, hatunchay. Ahora, Tata Diosninchis ima nerqataj? Nerqa, warmi, imatá ruwaykunki? Por cuanto qan kay diablota obedecesqaykirayku ima nerqataj? Kunanqa qosaykej munaynin kanki nerqa. Kunantaj wawata paqarichikamunki nanaywan, kallpanaykis tiyan. Wakenqa hasta khaniwayku, hermanos. Aguantanaykista tiyan kunanqa kay ñawpaj warmiya pantaykorqa. Chaynejta Tata Dios nerqa kunanqa, por cuanto kay diablota kasuykusqaykirayku kunanqa qosaykejpaj munaynin kanki, wawatataj paqarichikunki nanaywan. Si mana kay Eva pantanmanchu karqa, mana ajina nanaywanchu wawasta paqarichikuwachej karqa warmis. Por la desobediencia. Kikillantaj kay, kay pacha kawsayninchispi mana kasukusqanchejrayku palabrata, lo mismo pasawanchej, ¿sí o no? ¿Sí o no? Entonces, hermano, y chanta Diosninchis nillarqataj Adanta, Adán, imata ruwaykunki kunan? Kunanqa por cuanto kay warmita kasusqaykirayku imaninta, kunanqa jump'i sut'uyta llank'anki sapa día wawasniykita t'antata apamunaykipaj. Chayrayku kunan qharis como chinos llank'anaykis tiyan, ¿no ve? Como chinos, como negros, así como yo, mira. Así hay que trabajar, pues. ¿Por su culpa de quién? ¿Por su culpa de qué no le vamos a echar? Por su culpa de la Eva. No. El diablo vino a matar, a robar, a destruir. Pero ahora Dios también mandó a su hijo. Jesús vino, dice, a cambiar tu matrimonio. Jesús vino a darte paz, vida, vida en abundancia. Por eso Jesús dijo, vengan a mí todos los que estáis cargados y trabajados, yo los haré descansar. De ese fuerte aplauso. Una promesa. A pesar que cometieron errores, pero Dios con su Hijo nos dio todavía ese gran compromiso. Y kunantaj tercera vez al diablo, imanintaj, porque kay diabloqa karqa lucero, chaymanta sutikorqa lucero de la mañana, ahora se llama Lucifer. Porque chay angelqa karqa noqanchis jina runa. Y nillantaj, ñawpa runa imata ruwaykunki, kunanqa imanerqataj, por cuanto qan engañaykusqaykirayku imanerqataj, pichuyki patapi arrastrakuspa purinki nerqachu manachu? Runamantoj katariman kutiporqa. Chay lucero de la mañanita kunantaj sutikun, el rey de los demonios, Lucifer. Porque chay Luciferpata, chay diablojta, ni iman kanchu kay jallp'a patapi dueñochakunanpaj. Solamente uyariway diablo Lucifer, solamente infierno qanpataqa chaymanta kanki dueño. Y mana kankichu dueño kay jallp'a patamanta. Palabrapi nerqa Dios tata ruwarqa jallp'ata, Tata Dios ruwarqa chay sach'asta animalesta layanman layanman. Qolqetapis nerqa Tata Dios, qorimanta qolqemantaqa noqa dueño kani nerqa. Así que diablo, ni imayki kanchu kay mundopi, solamente qanpataqa chay infierno. Y tukuy pikunachus kay diablota hermano kasushankichej, chay diablota kusichishankichej, qankunallataj ruwakushankichej hermano, amigo o wawan paypata kasuykuspa kay aychaykej munayninta. Fuerte aplauso, Iglesia de Cristo. Simiykiwan yupaychay, jatunchay. Ima nerqataj? Kunanqa nin pansayki patapi, nin hermano, kay jallp'a patapi arrastrakuspa purinki. Mikhunaykitaj ima kanqa nerqa? Jallp'a. Tu comida será ahora polvo. La pregunta viene ahora, ¿tu cuerpo de qué está hecho? ¿De qué está hecho tu cuerpo? Ñaqharisharqa niña, kay cuerpoyki imamanta ruwasqa? Jallp'amanta, chay sajra supay, kay jallp'a patapi imamanta alimentakun? Chay aychaykimanta, chay aychaykej munayninta, chaymanta kawsan, chay aychaykej munayninta ruwanki, chayta oqochishanki sajra supayta, y Jesucristotataj phutichishanki. Kunan tapuriku, eso es verdad, dile, imamanta kay aychayki ruwasqa? Jallp'amanta. Y, y Diosninchis imanerqataj chay sajra katarita, kunanqa mikhunayki kanqa jallp'a. Kay aychaykej munayninta qan thutushanki, rimashanki, diabloqa nisunki, thutullaypuni, thutullaypuni, noqata oqochishawanki. Chayri manachu? Chayri manachu? Ay, mujeres chateadoras, grupitusman yaykuyunkichis. Ay, manzanitasta apachinakushankichis. Imajtinman manzanita esposoykiman apachinkichu? Diabloqa nisunki, ay, Manzanitata kay segundinoman apachi. Chantaqa, oh, mamita, me gustas. Yo también. Mira, chayta ruwaspa pita oqochishanki. Cuando qan mana kajkuna palaspa pita oqochishanki. Kay aychaykimanta llojsishan chay mana kaj palaykuna y diablotataj oqochispa sapa día kashanki. ¿Sí o no? Ahora analízate, hermanito. Tú sabes ahora, ¿verdad? Qan kikiyki tapurikuy, piwantaj kay cuerpoywan, kay cuerpoywan piwantaj kusichishani? Pitataj kusichishani? Diosniytachu kusichishani chayri supayllatachu kusichishani kay cuerpoywan? Qaninpa yachacherqaykichis, maypachachus ñoqanchis Tata Diosman entregakunchis, kay cuerpoqa nin Diospaj templon. Diospaj templonpeqa nin ni ima ch'ichi kanchu. Imajtin chanta qankuna apayamushankichis chay ch'ichita chay temploman? Kay aycha cuerpoykiman, sonqoykiman, yuyayniykiman. Ma nishanichu kay iglesiaman ch'ichita apamuna. Kaymanqa jamonqankupuni, hermano, brujos, layqas, cargados como peregrinos. Kaykamalla chamonqanku, pero kaymanqa manaña atinqanku wicharimuyta, porque kaypi descargakun. Pero que qanña cristiano evangélico kanki, imajtintaj chay Tata Diospaj templonta ch'ichichashankiri? Imajtintaj kay aycha cuerpoykita qan ch'ichichashankiri? Ladoykipi kajta ni, parece que mana wañusqanchisrajchu. Palapari, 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 parece que mana wañusqanchisrajchu. Kunan entiendenkichis, hermano? ¿Sí? Kay aycha cuerpoykiwan pita kusichishanki? Tapurikuykuna, pita kusichishanki? Pita kusichishanki? Diosta o supaytachu? Pastor, imaynatá Tata Diosniyta kusichiyman kay aycha cuerpoykiwan? Kay ñawisniykiwan mana kajkunata qhawaspa. Kay ninriykiwan mana kajkuna uyarispa. Kay palabraman jina t'aqakuspa juchamanta. Warmi casado respetaspa esposonta. Casado qhari igual respetaspa. Palabraman jina vistikuy. Palabraman jina kawsay. Y chaypi kusichinki Tata Diosta. Pi kawsan? Amallataj nin cuerposniykichejtaqa juchaman jaywaykuychejchu chay imasta ruwaspaqa nin. Ahí está. Cuerponchejta, amaña kunanqa nin kay cuerpoykichejta jaywaykuychejchu chay sajra supayman. Pero kanchis evangélico cristianos, 20 años, 30 años, kay cuerpoykiri imata ruwashan. Saychimiyki imata palashanki. Hmm? Astawanqa nin qankunaqa wañusqamanta kawsajina cuerpoykichejta imaninta Diosman jaywaychej chaynejta cheqan kajta ruwanapaj. Fuerte aplauso cheqan kajta ruwajkuna. Ah. Pay bro, may simi, may simi, may simi, o palorosman rijch'akunkichis. Ahí está. Qankunaqa nin chaypajqa ña wañunkichejña. Qankunaqa Diospaj templon kankichis nin. Ajinataqa qankunaqa nin cheqan kajta ruwaychis. Amén, hermanos. Eso, tal vez wist'ukaspi jina kasharqanki ajina, wakenqa ajenas. Palabraqa cheqanchayta munasunki. Amén, hermanos. Amén. Wakenqa ma munankichischu. Ima importan payta, imayna wist'u k'aspisitupis kakusajcha. Pero imapaj sirvinki hermano wist'u k'aspi, ni imapaj utensilio. El único hermano k'uturbasqayku y después llant'apaj y ninapaj ajinalla qanpis kashanki semana cheqanchakunkichu hermano. Pi kawsan iglesia de Cristo? Sutinman. Amaña nin cuerpoykichis qhawaris, cuerponchispi ñawi kashan, kay ñawis imapaj sirven? Imasta qhawanki? Wakin nin tukuy imata, ma tukuy imatachu qhawanayki tiyan. Ma pornografiatapis qhawashankichu, oh nispa. Imajtin kay ñawisniykiwan ma qhawarinkichu Bibliata sapa día? Imajtin sapa día qankunaqa novelaykichispi papata montashankichej, pero novela. Chantaqa makin t'eqesqa imanakun kuchurpakuni pastor ni. Imajtin sí? Es que ma confesawankiña chaytaqa novela qhawashajtin ninawayki. Ladoykipi kajtin kay ñawisniykiwan imata qhawanki? Celularpata tiyan tukuy imata qhawanki chay celularpi. Todos ahora se han vuelto tiktokeros. Todos los tiktokeros se van a ir al infierno. No quiero ver también a los ministerios de alabanza, hermano, ahí subiendo sus tiktokeros. No quiero. Chaypi. Hacen mímicas. TikTokman wicharichinankupaj takirishanku chantá. Hijo del diablo, arrepiéntete, tiktokera, tiktokero. Cristo viene pronto. Y chanta kaypi takinaykipaj ni atishankipis takiyta. Ni siquiera presentakuy atishankichu. Solamente esos hacen para que su fama crezca en este mundo del diablo. ¿Y dónde está tu fama del evangelio? ¿Dónde está? Los noveleras no se van a ir al cielo. Los pornografistas no se van al cielo. Noveleras, tiktokeros, esto aprendan, hermano. No se van a ir si no se arrepienten. Oh, pero pastor, en la otra iglesia déjanos. Váyate pues a esa iglesia, hermano. Andate, anda a servir. Pero aquí venimos a servir a Cristo, no a tu deseo de tu carne. La Biblia dice, no imitéis las cosas del mundo, imitáis las cosas de Dios, imitad las cosas de la palabra de Dios, iglesia de Cristo. Apláudelo, iglesia. Aleluya. Y a su nombre le damos. Aychaykej munaynin atipasqachu kanqa manachu? Atipankichu manachu? Pejpa yanapayninwan atipanki, iglesia? Makisniykiwan t'ajllarikuy, simiykiwan yupaychay. Kay ñawisniykichaywan leer q'opayanarikushankichis. Ay, llank'ajkuna ñawisnillanchiswan oqonaykapakushanchis. Ta yurajllanwilla, imaynata saqay toros, vaquillas maqanakuyta qhayarinku, q'intinarikunku, ñawisninkuwan munanku oqoykuyta. Kikillan trabajajkunapis, sirvikojkunapis. Ojalá chay ñawiyki kay ladoman yurajllaqa chaypi quedarpakunman. ¿Sí o no? Ojos altivos. Guaguas, jóvenes, adolescentes. Cuando tu papá, tu mamá te dice, haz esto con tus ojos altivos. ¿Cómo le estás mirando a tu papá, a tu mamá? ¿Piensas así irte, jovencito? Te quedas porque el diablo es altivo. Y porque ese espíritu de altivo te ha entrado, entonces tú también eres el hijo altivo. Muera y crucifica para eso. No venga en vano por venir a calentar el asiento, hermano. Cuando usted vienes aquí, hermano, cambia tu carácter, cambia tu manera de ser. Cambia, hermano, ¿hasta cuándo vamos a ser así? ¿Sí o no? Kunan qhamaychis imapaj sirven kay ningris. Fuertewan kunan phiñasqachu kashankichej. Imapaj sirven kay ningris? Imata uyarinki? Tukuy imata. Mana tukuy imatachu uyarinayki tiyan. Telepi, hermano, imagenta qhawanki, ¿no ve? Chay much'anakusanku chay, ninriykitaq chay palasanku chay. Ay, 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 ay. Wasanchaykunqa, ay, ay, ay. Tantas noveleras en aquí hay, mira. Ningrisninku chaypaj atento, ah. Palabra uyarinaykispaj chaypi. Imajtinma palabra uyarinkichu? Imajtin wasiyki junt'atama qhaparichinkichu, hermano? Tata Dios palabranta. Imajtin novelatataq chay hinata kacharirinki? Familia completos novelapi, familia completos quedarikapusunchis. ¿Acaso sajrachu imataj? Todavía defendenku. Consejos hap'ikuni, consejos de las novelas, jamás. Aquí está el buen consejo para un cristiano. Aquí está el buen consejo para un cristiano. Aquí está el consejo para los niños. Aquí está el consejo para los adolescentes. Aquí está el consejo para los jóvenes. Aquí está el consejo, hermano, para los matrimonios. Aquí está el consejo para ministros de alabanza. Aquí está el consejo para los pastores. Así que el consejo del diablo te está llevando, hermano. Al diablo te está mandando al infierno. Arrepiéntete, iglesia de Cristo. Cristo viene muy pronto. Ayarikuyani, gloria a Dios. Ciertolla chayqa niya mana kajkuna kay ningrisniywan uyarini. Jóvenes, se ponen auriculares, hermano. Ahí se ponen, hermano, música. ¿Qué cosa? A ver. Chichaquero, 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 chichaquero. Eso están haciendo. Algunos dicen, así. Y aquí parados ahora, pues no, como ministros, tal vez, tal vez como mujeres, como le de limpieza en la cocina, hipócritas, arrepiéntanse antes que venga Cristo. Ahora, si tú no eres, no te resientas. Si tú eres hermano, pues arrepiéntete al Señor y Cristo va a venir. ¿Y qué cuenta vas a dar? ¿Qué trabajo le vas a demostrar? No solamente se trabaja dentro de la iglesia. Uno lo que aprende en la iglesia, en afuera tienes que demostrar. La luz, hermano, ya es tú, eres tú la sol. Tú eres esa luz. Yo soy la sal. Tú eres la sal. Y esa luz, esa sal, tiene que dar sabor afuera, no aquí adentro. Lo que tú aprendes aquí, afuera tienes que demostrar. Makay ukhullapichu hermano k'achituta rikuchinayki tiyan vestidituyo hawapitaq igual kukur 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 kurraykachashanki. ¿Ah? Eso se llama hipócrita. Eso se llama hipocresía. La Biblia dice, ningún hipócritas podrán entrar al reino de los cielos. Sépalo eso. Grábalo en tu corazón de tu tabla. Escríbela. Amén, hermanos. Picausan. Ahora sí, qhawarich. Kunan imanu kaypi ima kashan. Yuyayniyki pensamientos. Sajra pensamiento. Ay, nirquwasqani, hinarquwasqani. A veces, ay, haqay qhari parlapuwan munakuwanchu, coquetearisaqchu. Pensamientos sajras. Qharispis igualito pensamientonkuwan nin, haqay warmi gustasawan chay. Pensamientoyki ch'isipis warmiykiwan purishan, puñushanki, pero piensasanki ujpita. Imanin Bibliapi? Nuestra mente tiene que ser, dice, como mente de Jesucristo. Yuyayniykeqa kanan tiyan nin Tata Diospata hina yuyayniykeqa. Pekawansan. Ñoqaypa yuyayniypiqa manaña kanchu. Ay, matrimonio nin haqaypi kashasqa. Ay, primoynin casadakushasqa. Ay, aqhaw. ¿Qué me importa? Noqa pensamientoypiqa, Señor, nini, kunanqa Cochabambaman, kunanqa piensasani, Guatemala, Argentinaman rispa, hermano, chay vigillata ruwamuyta, vigillamanta Ugarteche, después de Ugarteche, hermanos, Casallanta, hermano, Rosas de la Pampa, después de Rosas de la Pampa, nuevamente a Brasil. Yuyaspa, Tata Diospaj cosasninpi. Fuerte aplauso, iglesia. Aleluya. Y mi importawan noqata kay mundomanta yuyaykunaswan yuyayneyqa manaña kay mundopajchu yuyayneyqa Tata Diospaj hina. Y a su nombre le damos. ¿Sabes qué? Hasta diablo, hermano, palachisunkichis ñoqa pastorniykichis saqepusunkichis. Parece pastorninchisqa ripunqachina. Desanimasqa kashani. Ay, pita qatishanki qan niya, Pastor Lucianota? Pita qatishankichis? Noqaqa mana cruzpi chakatakurqanichu, por favor, hermano, ñoqa qatinawaykichejpaj. Está bien, oraychis ñoqapaj, pero ama qatiwaychis ñoqata. Noqa siempre yachachiykis Cristota qatina, qan y ñoqa. Echale manachu. Diablo cabes mana kat, Pastor Nick ajena nin, Argentinaman ripullanqa, sumaqtacha pasearikamas. Ay, cierto. Noqayku kaypi kunkallakayta. Ay, ma risaqnachu. Pensamientos malos. Como noqapapis orapushawankichisman hina. Como si fuera noqapis t'inkata qosqaykichis. Manachu yachankichis Tata Dios nin, noqa t'inkataqa qosqaykichej. Sapa uj kallpakusqaykichejman, sapa uj llank'asqaykichejman hina nin Tata Diosqa, kani dispuesto noqaqa haywapunaypaj t'inkata. Pes diablo kayta churamusunki. Chayrayku nin amaña cuerposniykichejman juchaman ninka haywaykuychejchu chaynijta imastapis ruwaykunapaj. Eso. Chayrayku imastapis qhawallanchis, chayrayku imastapis uyarillanchej, chayrayku imastapis piensallanchis. Echale manachu. Echale manachu. Pi kawsan. Sutinman. A ver, tukuy chay noveleras t'ajllarikuychej. Consciente, patapi las manos. Yo soy, dice. Pero tal vez primera vez hamun, hermanos, qan nasikushankichis, hermanos ninchismanta. Tolbay man ningriman uyarinchu t'ajllakushallan payqa, pues, hermanos. Pi kawsan, hermanos? Ahora kunan kay qhaway kay qhallituyki kay ukhupi. Pakasqeta chay ukhupi qhallituyki may munas. Sipillowanpis mayllaririnki. Pero, hermanos, qhalluykichis wakinkunajtaqa kay cobrataymanta kikillan kayman chayarpamun qhalluykichis. Esos son boca largonas. A mí nadie me calla. Yo soy así. Su lengua así lo saca. Pero kay ukhitupi huch'uysitu, pero venenoso. Tapuriykichis kay momento. Katariktaqa qhallunpichu veneno chayri kirunpichu? Qhallunpi. Cuando kay qhalluyki ma kanmanchu, ma parlawaqchu. Bibliaqa nin, hermano, kay qhalluykichiswan nin montesta laurarichinkichej, wañuchinkichej. Imaynata, pero pastor, murmuraspa, criticaspa, vidanpaj palapuyta. Ladoykipi kajta ni, ima importasunki, hermano, runaj vidanmanta ni, ocupakuy chay ch'ichi vidaykipi ni, ocupate de tu cochina vida, ¿qué te importa de la vida de la gente? Dile, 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 no te ocupes en mi vida, dile, ocupate en tu cochina vida, fíjate, mira. Chaytataj nerqa Tata Diosqa, primero qan kikiyki chay kurkuta ñawiykimanta orqhokuy, ñoqata orqhonawaykipaj. Qankuna, pay nin ajina, pay nin ajina, ajina nin, ajina nin. Ima importasunki qanri mana ajina kanki? Tal vez astawanraj kankipis. Kay qhalluykimantaqa bromas, chistesqa grave lloqsirimun aychari manachu. Cuando asirinaykipapis qhaqay, uy. Oranaykipaqri? Parlanaykipaqri? Palabras ni tukurpakun. Pi kawsan? Sutinman. Eso. Kay sonqoyki rimapat, kay sonqoyki, kay yuyayniykimanta hamun sonqoykiman, chay tubuta lloqsimun kaymantataq qal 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 parlaririnki, chayri manachu? Kay makisniyki igual huchallan. Chay makisniyki mana kaqkunata qharis, mana warmiyki llankhaykun, marq'ariykukun. Qhawariyki makisniykita, qhawari. Chay makisniykiwan chay warmiyki, ni siquiera warmiykichu celularnin qhichuyurinki. Qhawariyki makisniykita, qhaway yawar puru. Pichusninta llankhaykurinki chay makisniykiwan mana warmiykita, qhawariyki, qhawarikuy, qhawarikuy. Y munashan chaywantaq ofrenda churayta, diezmota churayta. Entonces ma churasaqchu, pastor, makisniy ch'ichi. Mejor nin Bibliapiqa ama churaychu si ch'ichiki hanki chayqa. Qan fregakunki, noqa ma fregakusashu ni hayka, qan fregado kanki. Tata Diosqa nirqa qankunaqa astawan p'esqosmanta valinkichis. Entonces analizakuyta qallarinanchis tiyan, hermano. Kay chakis, mayman kachaykukun, a ver, mayman kachaykun. Abuelitaspis, ah, abuelitospis. Cultoman haku mamitay nin, ma atininachu waway, pero khaninakuq phiñanakuqri, tukur, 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 ah, chaymanqa, ni, ni chaki t'ususpis nananchu, sí o no? Chaymanqa chay chakisqa wapu ari, qonqorikunanpaqri, umayman rinanpaqri, vida espiritualman rinanpaqri, sí o no? Chay fiesta wasisman rinaykipaq, chaypaqqa, oh! Pikichaki hina tin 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 kuririnki. Imajtin ayuno mama hina munkichu. Imajtin ma congregaku hina munkichu. Pi kawsan? Kay cuerpoykiwan pita servishanki, pita kay ñawisniyki servishan. Ma santidadqa kashallanchu, hermano, de que qan uj atavitu churayakunki y después vestiditu churayakunki. No se llama. La santidad en la ropa sí lo estamos cumpliendo. Amén. Excelente, Bibliapi nin, pero también la santidad kanan tiyan ñawisniykipi. Amén. Santidad kanan tiyan ninriykipi. Santidad kanan tiyan qhalluykipi. Santidad kanan tiyan makisniykipi. Santidad pensamiento, santidad sonqoykipi. Santopi kay chakisniyki purinan tiyan. Palabraqa nin, alma, cuerpo y espíritu, tukuy kay miembros cuerpoykipi kashan, kananku tiyan nin sometido santidad ukhupi. Sin la santidad sin la cual nadie verá a Dios. Fuerte aplauso, Iglesia de Cristo. Pi kawsan? Sutinman. Mashkhas kunan wañunkichis mundopaj niychis amén. A ver, a ver warmis, mashkhas mundopaj wañunkichej. A ver qharis, mayk'as mundopaj wañunkichej. Pajtataj q'aya menchaman rikushaykiman mana kajkunas ruwajta. Amén uya. Amenqa niyta nin, Señor, comprometini kunanmanta wañuyta juchapaj y kawsasaj qanpaj. Compromiso ruwanki Tata Dios, mana noqawanchu. Amén, hermanos. Astawan uritama imanintaj qhawariychis. Punto 2. Sichus Jesucristo qankunapi kashan chayri, cuerponchisqa nin juchapajqa wañusqa kanan tiyan. Arí, sichus Jesucristo noqapi tiyakun, entonces qankunapi nin kashan chayri nin cuerponchisqa juchapajqa wañusqa kanan tiyan. Romanos 8:10 imanintaj? Sichus Cristo qankunapi kashan chayrí, cuerpoykichejqa jucharaykoqa wañusqaña nin kashan. Espirituykichejtaj kawsayniyojpuni cheqan runapaj qhawasqa kanaykichejpaj. Kayqa, sichus noqanchis, hermano, Jesucristopi creenchis chayqa nin, noqanchis imapaj kashanchis wañusqa, juchata ruwanapaj wañusqa kashan kay cuerponchis. Amén. Y espirituykichejtaj nin, kay cuerponchistaj kawsayta qallarinan tiyan Jesucristopaj jina cheqanta ruwanapaj. Amén, hermanos. Punto 3. Noqanchischus nin Jesucristoj wawasnin kanchej chayqa, imajtintaj juchallapipuni kawsanchej? Tapuriy hermanoykita. Tapuriy. Si ñoqanchischus niy Jesucristopi wawasnin kanchej chayqa, imajtintaj juchallapipuni chanta kawsanchis? Uj tapukuy, imajtin? Punto 3. Noqanchischus nin Jesucristoj wawasnin kanchej chayqa, imajtintaj juchallapipuni kawsanchej? Romanos 6:2 imanintaj? Ni imarayku, juchapajqa wañusqana kanchej. Imaynatataj juchallapipuni kawsasunmanri? Ahí está. Imaynata? Si ñoqa nerqani uj día qhatisqayki, si ñoqa uj día bautizakorqani, imaynatataj kunan juchallapipuni kawsaymanri? Imajtin? Abrazay hermanoykita, abrazay, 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 abrazay. Imajtin hermano juchallapipuni kawsakusunmanri? Si uj día hermano Jesucristota nerqani qhatisqayki, bautismowantaj wañusharqani mundopaj. ¿Cómo podemos entonces vivir sigue en el pecado? ¿Cómo? Icharí manachu? Manaña atinchischu kawsayta juchapi. A su nombre. Kosachu manachu kay mikhuna? Tal vez aychaykeqa munu katari hina, ¿no ve? Qankuna katarita rejsinkichis cuando rumiwan hermano jap'irpachinki hermano kuskan cuerponpi imaynata hinarikun siq'aykacharikun capaz ajina ruwarikushanki chaypi noqatapuni china qhawarispa nirimushawan. Y a veces chay katareqa tumpitata después nanaychus pasan quieto kashan chaypi piensanchis wañusqa kasqanta pero mana wañusqachu kashan ajinallataq wakinpis kanchis ujtawan tupaykurinki hinarikamullantaq sí o no. Kataritaqa t'unuta ruwanayki tiyan. Primero umanta urqhunayki tiyan y chupanta k'utunayki tiyan. Ajuta jina kutirqapunayki tiyan. Ajinallatataj, hermano, kay aychaykej munayninta ruwanayki tiyan. Si mana ruwankichu, kuskan phansallanpi, hermano, chayaykunki, watejmanta igual, hermano. Diablo jamuspa, imaynatachus siripa jamun jampin Satanasta, Satanás jamusonqa, lo mismo ruwallasonqataj. Pi kawsan iglesia? Imaynatataj juchallapipuni kawsasunman si ñoqanchis kanchis Diospa wawasnin? Punto 4. Jesucristo kikin nin hermano cuerponpi juchasninchejta aparqa. Noqanchisqa nin juchapajqa wañusqa jina kananchej tiyan. ¿Sabes qué, hermano? Jesucristo cruzpi wañurqa. Imajtin? Les pregunto, ¿por qué Jesús murió en la cruz del Calvario? ¿Por qué? Por tus pecados. Si ña qan aceptankiña nin Tata Dios, noqa kay juchasniykirayku wañurqani. Pero Tata Dios mañasunki, hermano, imaynatachus ñoqa niyki ajinata kawsay. Chay kawsay kanan tiyan. Jesucristopis ñoqanchis jina aychapi jamorqa. Tatan imatachus kamacherqa kaywan jina kawsarqa. Amén, hermanos. Chaytataj Jesuspis nerqa, noqaqa kayman jamuni, kutipunallaytaj kashan maymantachus jamuni. Pisi tiempollata kaypi kashani nerqa. Ajinatataj noqanchis mamanchis wijsanmanta llojsimunchis, pisi tiempollata kaypi kasunchej, y chaymanta ripunanchis kashan, maymanchis Jesucristo riporqa, chayllamantaj noqanchispis ripunanchis kashan. Fuerte aplausos, Iglesia de Cristo. Primera Pedro 2.24 imanintaj. Pay kikin cuerponpi juchasninchejta k'aspi cruzpi aparqa. Noqanchejqa nin juchapajqa wañusqa jina kaspa, cheqanta kawsanapaj paypa cuerpon qhallarasqa kajtintaj nin sonqonchejpis jampisqa kanqa, onqoyniykipis jampisqallataj kanqa. Kayqa, si pay nin cruzpi wañorqa y noqanchejtaj creenchis chay cruzpi wañuyninpi kawsarimuyninpi, entonces ñoqanchisqa nin juchapajqa ari wañusqa kananchis tiyan cheqan kajta ruwanapaj, aún nin hermano nanayniykipis onqoyniykipis jampisqa kanqa nin t'ajllarikuy kusiywan. Aleluya. Punto 5. Jesuspa wawasnin jinaqa nin chayrayku cuerposninchejtaqa sonqonchejtapis nin llimphuchakuna tukuy ch'ichi kajmanta. Uyariychej. Phishqa kaj yachakuy imanintaj. Jesuspa wawasnin jina chayrayku nin kay cuerponchista, kay sonqonchejta llimphuchakunanchis tiyan tukuy ch'ichimanta. Mana nishaykichejchu bañakunaychis, bañakunki chaytaqa hermano ch'ichiykichejta, kay patamanta ch'ichiykichejta hermano. Noqa kay ukhupi ch'ichis tiyan kay yuyayniykipi, chaykunaman parlashani. Imanintaj segundo Corintios 7.1? Munakusqasniy kay paqarin nisunki Tata Dios qhaway k'achituta munakuywanraj. Munakusqasniy waway. Diosqa willawanchis kay imasta qonqananchista, imata qonqananchista. Chayrayku cuerpoykichejtaqa sonqoykichejtapis nin llimphuchakuna tukuy ch'ichi kajmanta. Diosta manchachikuspa astawan astawan juchamanta t'aqakuychis, t'ajllarikuy iglesia. Simiykiwan yupaychay ni aleluya. Qampaj kay palabra ni qampaj iñoqapaj, qampaj iñoqapaj. Tata Dios aún manaraj jamunchu, manaraj nisunkichu, qantaqa infiernoman kachapuyki manaraj nisunki, qhawariy nisunki, uyari, uyari, munakusqasniy. Diosqa willawashanchis kay imasta qonqananchejta kay paqarin. Imasta? Chay mana kajkuna yuyaykunata, chay mana kajkuna qhawaykunata, chay mana kajkuna uyariyta, chay mana kajkuna parlaykunata. Uyariychis iglesia. Chayrayku cuerpoykichejta nin, cuerponchismanta parlashan, ¿no ve? Cuerponchismanta, sonqoykichejpis nin, llimphu kachun tukuy ch'ichi kajmanta. Pita manchachikuspa nintaj Bibliapi, pita manchachikuspa. Tapuriykichis qhari, qharis, pita manchachikuspataj hermano llimphuchakunaychis tiyan. Fuerzawan, fuerzawan, pita manchachikuspa. Pita manchachikuspa? Diosta manchachikuspa nimuwanki. Pita manchachikuspa? Warmis, pita manchachikuspa? Maninchu kaypi hermano? Ay, pastor, yachaykunña mancharisqa kashani. Manaña rinichu porque pastor k'amiwan. Chanta noqachu hermano chaykunasta ruway nerqayki. Pita manchachikuspa juchaman t'akakunayki tiyan. A los jóvenes les pregunto, pita manchachikunayki tiyan jóvenes, panteretistas, todos los jóvenes que están aquí, ¿a quién tienen que tener primero temor? ¿A quién? A Dios. Tataykita manchachikunaykimantaqa primero kashan Dios. Qosas, warmiykita respetanaykimantaqa, manchachikunaykimantaqa primero kashan Dios. Si ñoqa hermano Tata Diosta manchachikuni, pues mana esposay piensananchu tiyan imata. ¿Sí o no? Diosta manchachikuspa noqa chayrayku mana ima warmiwanpis parlallanichu hermanos ni. Ni siquiera autoypipis warmista apanichu, ¿no ve? Porque cuidakuni. Porque wakenqa mal pensachkan, hoy pastor uj hermanawan purisharqa autopi. Pero walej chay yachakusqa hermanos ni. Amén. Diosta manchachikuspa hermano juchamanta t'aqakuna. Amén hermano. Diosta manchachikuqkunaqa cierto pisislla kanchis. Ashkha kanchis hermano qhatikuqkunaqa, ashkha pisistaq kanchis manchachikuqkunaqa. Chaytataq nin Tata Dios, ashkha kanku wajyasqasqa, pisistaq kanku nin hermano ajllasqasqa. Muchos son los llamados, y pocos son los escogidos. Ashkhas palabrataqa uyarinku, ashkhastaj Tata Diosta, pisistaj kanku Tata Diosta manchachikuspaqa kawsanku. Pichus Tata Diosta manchachikun chay warmipis esposonta ma sobrepasanchu, cumplin. Si uj wawa o jovencito Tata Diosta manchachikun, obedecen tatanta, mamanta. Igualito llank'ajkuna kaypi, ujieres, Ministerio de alabanza, limpieza. Si qankuna Diosta manchachikunkichis chayqa, cumplinkichis lo que imatachus Tata Dioswan comprometekurqankichej, lo que imatachus pastor o encargado líder kamachisunki chayta. Porque mana ruwanaytachu ruwapushawankichis, verdad? Pi kawsan sutinman. Ladoykipi kajta abrazaykuy niy, hermanoy, juchamanta t'aqakunanchis tiyan niy. Diosta manchachikuspa astawan astawan juchamanta t'aqakunanchis tiyan. Chay kapusunan tiyan pensamientoykipi yuyayni. Diosta manchachikoj. Amén, hermano. Diosta manchachikojqa mana novela qhawanchu. Diosta manchachikojqa mana mana kajkuna uyarinchu. Diosta manchachikojqa ma tiktokerachu ni tiktokerochu. Diosta manchachikojqa, hermano, mana phiñakunchu. Diosta, Diosta manchachikojqa mana mana kaj palabrasta parlanchu. Diosta manchachikojqa mana pastorninpaj wasanpi rimanchu. Diosta manchachikojqa, hermano, mana pitapis, hermano, mal ñawiwan qhawanchu, q'intinchu. Diosta manchachikojqa mana demandapichu purin. Diosta manchachikojqa, hermano, confían más bien que Jesucristo kasqanta el mejor abogado. Ichari manachu? Diosta manchachikojqa, hermano, juchamanta t'aqakun sapa día, qhawarikun, parlasqantapis analizan, kayta parlarpani, cheqachu kashan o pantanichu. Porque ninchari Bibliapeqa tukuy ima parlasqaykimanta cuentata qonki. Tukuy ima thawtisqanchismanta. Amén, hermanos. Pi kawsan sutinman. Punto 6. Diospaj palabranqa atiniyoj. Puraj filo espadamanta nin aswan filo. Sonqonpi nin imatachus munaynintapis nin sut'ita nipun. Allinchus mana allinchus kasqanta. Kay palabraqa sut'itachari nipusunki. Iskay cuchillopis kanman uj filo puntayoj jina t'uqsirin sonqoykita. Rejsin. Rejsin imachus sonqoykipi kasqata. Imatachus ruwanki, imatachus ruwayta munashanki nin, tukuy imata rejsin y yachan y nipusunkitaj. Ichari manachu? Tal vez wakenqa nin, jaqay pastorqa pitaj willan, noqaj pidayman parlarparimun. Palabra nin ajinata. Tata Diospa palabranqa nin, hermano, sut'isindo atiyniyoj, puraj philoj espadamanta nin aswan philo puntayoj. Sonqonpi imachus nin munasqanta sut'ita nipusunki, allinchus kasqanta, mana allinchus kasqanta palabraqa nipusunki. Hebreos capítulo 4 verso 12, ima nintaj? Diospaj palabranqa nin kawsayniyoj, atiyniyojtaj, puraj filo espadamanta aswan filo. Chay palabraqa runaj sonqon ukhu ukhukamapuni chayan. Jinallataj nin yuyaynintapis rejsin, sonqontapis imachus munasqanta sut'ita rikuchin, allinchus o mana allinchus kasqanta. Ahí está. Palabraqa sut'ita nimusunki, noqa yachani yuyayniykita, noqa yachani parlayniykita, ñawisniykita, ningrisniykita, sonqoykita, nisunki kay palabraqa. Noqa rejsini, allintachus mana allintachus ruwashanki nin, kay palabrayqa rejsinña. ¿Sí o no? Kay palabraqa, hermano, manaraj mamaykej panzanman chay tatayki chay mujituta churaykusajtin, ña Tata Diosqa nin qanta rejsisorqaña. Fuerte aplausos, Iglesia de Cristo. Makiswan yupaychay, sismiykiwan jatunchay nispa. Aleluya. A ver, tukuy iglesia qankunalla ninkichej ajinata. Aleluya. Dos, tres. Eso, t'ajllarikuy kusiywan, gloria a Dios. Ah, kunan entiendeni ni, mana pastorchu parlamushasqa, kay palabra yachasqa tukuy ima ruwasqasniyta ni, yuyayniyta, sonqoyta, aún parlasqayta. Allin ruwasqayta, mana allin ruwasqayta, ña nipuwanña palabraqa rejsin nin Tata Diosqa. Acaso kay palabraqa uj runaj umanchasqan qhelqesqachu kashan? Mana, papito lindo, precioso. Sinoqa nin Espíritu Santo nin, hermano, aún aqay pikunachus karqanku runas temerosos manchachikoj, Pay parlapasharqa Tata Diospaj atiynin. Paykunaqa qhelqellarqanku y parlallarqanku. Chaytataj nerqa Moisestapis, Moisés, ama phutikuychu, que qan matinkichu parlayta, porque ñoqa simiykinejta parlanay kashan kay llajta israelitasman. Fuerte aplausos, Iglesia de Cristo. Punto 7. Juchasninchejtachus Diosman willakusunman chayri, juchasninchejta Jesucristoqa nin listo kashan pampachananpaj. Abraza hermanoykita, abrazaykuy. Juchasninchejtachus ni Diosman willakusunman chayri, juchasninchejta Jesucristoqa listo kashan pampachananpaj. Maniykichu noqaman willaway. Kay paqarin qan willakunki ima juchachus tiyan, imatachus qhawanki ñawisniykiwan, ningrisniykiwan, kay qhalluykiwan. Primera Juan 1:9 ima nintaj? Juchasninchejtachus Diosman willakusunman chayri, juchasninchejta pampachanqa payqa, nisqanta junt'aj, cheqantaj kasqanrayku. Jinallataj nin payqa tukuy sajra kayninchejtapis pichapuwasunchej y perdonawasunchej. Ahí está. Kapusunkiraj uj jatun oportunidad. Sichus qan nin kay tukuy juchasniykita willawanki noqaman nin, noqa kani Diosniyki justo, fiel y verdadero, pampachanaypaj. Pero chaymanta nisunki también, amaña ujtawan juchalliychu. Amén, hermanos. Kay paqarin, kay palabrata tal vez uyarikunki, qan hamunki por primera vez. Por primera vez hamunki kayman, walej. Escuchen lo que han venido por primera vez. Punto 8. Sichus qan simiykiwan sut'inchanki chayqa, kay palabrata uyarikuspa, Jesús kasqanta uj salvadorniyki, salvasqa kanki y sanoyasqa kanki ima. Ima nisunki Tata Dios? Sichus kay simiykiwan nin, sichus kay palabrayta qan uyarinki, sonqoykipitaj kunan creenki, kay sonqoykiwantaj confesanki kay palabrata uyarikuspa, de que Jesús kasqanta uj salvadorniykipaj jina, salvasqa kanki. O sanoyachisqa kanki también chay onqoyniykimanta. Romanos 10, 9. Sichus simiykiwan ruwaspa, sichus simiykiwan runaspaj parlasqankuta uyarinki, y ninki Jesusqa Señor kasqanta, creenki sonqoykipi Dios wañusqanta, payta, payta, paytaj kawsachisunanta chayqa, salvasqa kanki. Ima nin kaypi? Kay palabrapi creenayki tiyan, mana noqapichu. Si kay palabra, hermano, sonqoykiman chayan, hamunki por primera vez, y kay palabra sonqoykiman chayaqtintaq munanki Tata Diosta entregakuyta, y simiykiwan confiesanki, Tata Dios nisunki salvasqa kanki. Wajyamusaj pikunachus munankichis entregakuyta, pasamunkichis kay ñawpaqman entregakunkichis. Y munani kay palabrata qankunaman saqeyta, Juchapaj hermano wañuychis y Cristopaj kawsaychis. Yachakurqanchis hermano kay paqarin imamanta. Ima karqa yachakuy Tata Diospaj palabranta? De que ñoqanchis juchapajqa wañusqa kasqanchejta y kawsanchej, kawsananchej tiyan llimphu Jesucristopaj jina. Amén, hermanos. Manishaykichu, hermano, wasiykipi rispa sipirpakamuy wañurpay o qosaykita wañurpachiyoy mana, sinoqa chay jucha ruwanaykipaj riy wañumuy. Amén, hermano. Kay palabrata uyarisqaykipi qallariy llimphuchakuyta. Si qan kay palabrata mana junt'ankichu, hermano, entonces Tata Dios hamuqtinqa, hermano, paycha imaynatachus Adanta Evata qharqupurqa, ajinata qharquchikunki reinonmanta. Kay palabra churasqa qankunapaj kachun kay paqarin. Fuerte aplausos, Iglesia de Cristo. Y también tukuy pikunachus a través por las redes sociales qhawarimusanku y también a través por YouTube kay palabra kachun de bendición, kay yachakuy karqa de que wañuy juchapaj y Cristopaj kawsay y kayta ruwaspaqa kawsankipuni Tata Diosta. Que la paz, el comunión del Espíritu Santo esté con ustedes. Fuerte aplauso, Señor.